Haino hailam sukfiro norok jo tono ani katal blogo khaklayo norok jo to kaham karang tongna hanai tabo hingke ang thangna bo ke gari kakha mane barao thangsinai da gari bo aske manai singa time bo saimi angke ba jeng osakan ko to gari mano do haipano kisa ada gonta rongni pore rogo phalta gari chukong phaito automatic no light tungo haipanang gari chukono aram nang jagya ke sepke makao hanai hingka tafano gari sarogya ko mazuk suka kisa ani sori bo hami angke mane luma haingoi tung aram nangya kolomani satong tungmani gari sarogya angkai sori ayong mayukung suka angke te tamo khaisina ba sasi sarogya angke asugoi ma tongkha asake mane kosto Wng Sukha kolomai hingke ang norokno kisa jagarok phunukgano thangpuro naitongdi o je twi nuk tongmani norok o magi twi kwsugwrwi wati phaina khe amsake twi wngkha o jagao cha bagan rok baksa baksang ke kwlwgwi thango wati kwbangma haikhe angke Bangladesh border gana blangke Bangladesh o to kisa jaga soman haimangi debai aboni bagwi pura haino cha bagan naithoknani o jaga haikhe angke bwkha thanda wngwi thango obo norok je sinina hingke to sinina je chini yang elakani borok rok hingke to sinina o ja haksarokni ke to sini phonogwi mano obo mane asukhe area toro jemon korong hainungwi tongo tatanso lembuk sorani haingwi tongke yango mane angkhe to ara nangjago ta nokni phaiya ko yam sike samung paile angkha mane tam sanai bo hingke ang nokni phaiya ko je ang bus ka khate lama haika fursimin phunuk man siwo baso bo chori tam jane hai Kosto yang phunuk bismani ang kata bo khe muya muchung nai to ma rogi rohor mani boro hingke obono no tekisa muthung ya koi baja seri janai ko thaibong bujlai hingke tei nokni dalokta chikon abo hoi tongkha ang tuskango no hani naimani khormang kaba ne naitongdi muchung mata phunuk mangala haipano phunga try khain mai chawina harsina haimani lengsuka haibro buka hamke mai chai haijikliya manne tamjani hanya musung hainganya ke mayok se pungliya ta chana nai kha projai made angkaba tabo ke takti phat haiya koi mairok songai ko chawi tongo tamujani pakaba suksisa khabraya kongphano kana jaga kare kha Kosto tauno kisa thangnai manirok paina nango school dress ro hangkaman bai kisa reading tongmani mai chai no thangsinai oro hai blog khayane hani mon suk tongmani amsuk boroni blog khaiman pogwi si thango sok paikha aro thangai blog khaina hinpan se khaimya mana berai blog dekhane hangi thango do hingken haitila mawni bobani kaise paitu hemani te obo mimi te shoot kani paitu hemen tabo haibena bo winter season rok khoite bjao do tofana bo kisa patla gai hani para rogo thangkang kanmanu para rogo tongpur hanai te ang popcorn thokjago nei popcorn paituman main hingkai ang omon bagis thango ani school dress hingga asuk no ta rang botulang jagya ko mani pai jagya ke nai tongdi kisa ang no phunugane ulo